Кӑҫал республикӑра 3000 ытла ҫемье уйрӑлнӑ. Николайпа Валентина Тувалевсен пурнӑҫӗнче те ахӑртнех йывӑр самантсем пӗрре мар пулнӑ. Апла пулин те пӗр-пӗрне каҫарма, ӑнланма вӑй ҫитернӗ вӗсем. 50 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ Тувалевсем. Ҫемье тӗрекӗшӗн пирӗн асаттепе асаннесем чунтан тӑрӑшнӑ. Ҫемьере кашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть теҫҫӗ. Савӑнӑҫне те, куҫҫульне те, инкек-синкекне те вӗсем пӗрле чӑтса ирттернӗ. Паянхи ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче вара кӑштах кӑлтӑк сиксе тухсанах харкашу, ӑнланмалӑх ҫуралать. Ҫийӗнчех уйрӑлма тӑраҫҫӗ. ЗАГС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал республикӑра 7000 ҫурӑ мӑшӑр пӗрлешнӗ, 3400 уйрӑлнӑ. Ҫемьесене упраса хӑварас тӗллевпе ЗАГС ӗҫченӗсем уйрӑлас текенсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Заявлени панисенчен 10-15 проценчӗ хӑй шухӑшне улӑштарать. Ахӑртнех ҫак калаҫусен усси пурах. Нумай ҫул хушши пурнӑҫ сукмакӗпе юнашар утакан ҫемьесем вара паянхи ҫамрӑк ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Килӗшӳ, ӑшӑ кӑмӑл, юрату хуҫаланакан ҫемьесем чӑнах та ҫирӗп. Ҫакна Шупашкарта пурӑнакан Тувалевсен тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. 50 ҫул каялла Николай Тувалев Тула облаҫне путевкӑпа канма кайсан Горькинчен килнӗ илемлӗ хӗрпе паллашмасӑр чӑтайман. Тепӗр уйӑхран ӑна вӑл качча тухма чӗннӗ. Николай Филипповичпа Валентина Степановна икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Паян вӗсем тӑватӑ мӑнукӗпе тата мӑнукӗн ачипе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Валентина каҫсерен кавирсем ҫыхать, Николай вара хаҫат вулама кроссвордсем шутлама кӑмӑллать. Ачисемпе мӑнукӗсем вӗсене тунсӑхлама памаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ылтӑн туя та вӗсем ачисемпе мӑнукӗсемпе пӗрле ирттернӗ. Темиҫе ӑру ҫынни ҫывӑх пулни килӗшнине упрама май парать теҫҫӗ Тувалевсем. Тен, ҫамрӑк ӑрӑва ҫакӑ ҫитмест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.